Ари аилатәара зегь раԥхьа иргылан аибадырратә ҟазшьа аман, уи иалахәын араионқәа зегьы рҟынтә аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиа иҳәеит, ас еиԥш аусуратә еилацәажәарақәа лассы-лассы ишымҩаԥгахало, хықәкысгьы ишамоу аусураҿы ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы еицҿакны рыӡбара. Иҟоуп азҵаарақәа рацәаны, ҳара ҩымчыбжьа раахыс абра аус еицура ҳалагеижьҭеи, аҳәынҭқаррахь инаҳашьҭуа ақьаадқәа рызегьы агхақәа роуа иҟалеит раионқәак рҿы. Иҟоуп аихьымӡарақәа. Абри иазкуп иахьатәи ҳаиԥылара. Аилатәараҿы раԥхьа иззааҭгылаз азҵааран аминистрцәа реилазаара 2002 шықәса рзы иаднакылаз 117-тәи ақәҵара аԥсахра алагалара. Уи атәы далацәажәеит аилак ареестртә ҟәша аиҳабы Лиуҭфиа Ҟәылбаиа. Лара лажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә мазараҿы иарбоу ахыбрақәа рсиа ажәит. Уи аиҭарҿыцра аамҭа маҷымкәа иаҭахуп. Араионтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа адҵа рыҭан сынтәатәи ашықәс нҵәаанӡа асиа ҿыцқәа рышьақәыргыларазы. Анаҩс избан уи азы ақәҵара апроект аминистрцәа реилазаарахь анашьҭразы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра амазара иарбоу ҳара ҳкомитет аҿы 51 обиект иҟоу рҟынтәи 26 обиект роуп аҳәынҭқарра амазара ареспубликахь ареестр ҳәа изышьҭоу ахь ианҵо. Абарҭ азҵаарақәа иӡбамкәа иҟаз апроблемақәа рацәаӡаны иаман, абри зегьы иахьа иӡбаны, абарҭ аусқәа зегьы иаарласны, ишахәҭоу еиԥш, азакәан ишаҳәо еиԥш, ииаганы ишьақәҳаргылароуп. Ҳәарада, аҳәынҭқарра иатәу ахыбрақәа зегьы рзы ишахәҭоу ашәҟәқәа реиқәыршәара иацуп ауадаҩрақәа. Араионтә усбарҭақәа русзуҩцәа ирызцәырҵит еиуеиԥшым азҵаарақәа, аха рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа шынарыгӡо атәы рҳәеит. Аилатәараҿы иалацәажәан аҳәынҭқарратә хыбрақәа релектронтә база нагӡаны аҟаҵара шхымԥадатәиу. Архивқәа зегьы Аԥсны аибашьра ашьҭахь еиқәымхаз рацәоуп. Ирҿыцтәу аҭыхрақәа аҭахуп, аихагылақәа ҿыцқәа ирбаны, ахә шьақәыргыланы, ҳара ҳахь иааиуа аинвестор ҳҽазырхианы, адокументқәа ишырҳәо еиԥш, еизго адокумент, полный пакет документов ҳәа изышьҭоу, еиқәыршәаны идаҳгаларц азыҳәаны абарҭ аусқәа зегьы мҩаԥгатәуп. Аилатәараҿы ирылацәажәан егьырҭ азҵаарақәагьы. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәлухиа, Аԥсуа телехәаԥшра.